di tengah-tengah kalian, hai manusia-manusia galau. Aduh, kenapa coba gue harus ketemu sama dia? Kalau gue nggak bisa saling milikin, yang ada cuma bikin sakit doang. Gimana lagi usaha gue buat dapetin dia? Baru kenal cewek, baru pacaran. Ah, ya Allah. Apakah ini yang dinamakan cinta tak harus miliki? Giliran kondisi begini, sahabat-sahabat gue nggak ada. Loh, Patrick, lu ngapain di sini? Pasti kamu lagi galau. Iya tahu, gue lagi galau. Kenapa kamu bersedih? Cinta gua bertepuk sebelah tangan. Aku juga lagi sedih. Lu juga sedih? Iya. Lu sedih kenapa? Aku broken home. Orang tua aku bercerai. Orang tua lu cerai? Iya. Berarti kita sama-sama lagi bersedih. Yaudah, kalau gitu kita temenan ya. Sekarang kita berteman. Gua lagi ngejalanin cinta di atas perbedaan. Kamu jangan bersedih lagi ya. Iya, gua nggak baru bersedih lagi. Memang kadang takdir itu cinta nggak harus memiliki. Tapi gue udah terlanjur sayang sama dia. Biarkan dia pergi. Cuma lu yang bisa nemenin gue. Lu selalu ada di saat gue butuh. Aku akan menemanimu. Kelakuannya? Iya, kenapa sih sekarang? Lu ngerasa gak sih si Jarot tuh kayak ada yang aneh? Ngerasa, Tul. Ya sekarang ya biasanya dia mah orang rame, usil, iseng. Tiba-tiba dia kayak orang bingung. Makanya ya, galau lah kalau kata kita mah halu lah. Ngilang-ngilangan mulu lagi. Tuh. Ya kan baru gue bilang kayak gitu kan. Aduh, parah nih si Jarot nih. Lebih dekat, lebih dekat. Oh, loh. Mana-mana, Dul? Oh iya, Dul. Ih. Ngobrol sama boneka. Yang lagi spiral itu ya? Spiral. Yang lagi viral. Iya, viral. Itu namanya apa itu? Cepirit dol ya? Cepirit mah yang keluar dikit itu yang dari belakang. Maksudnya? Itu spirit doll yang harusnya tuh bisa menggairahkan pemiliknya, Dul. Oh, spirit nggak jadi milo kayak gitu. Iya. Oh, dia jadi galau sih. Wah. Parah banget nih. Ini kita harus misahin antara si Jarot sama si boneka itu. Harus itu, Dul. Bahaya, Dul. Patrick, lu yang selalu ada buat gua. Lu juga jangan sedih ya. Kita akan jadi teman baik. Tapi gua lapar. Makan dulu yuk. Dul, Dul. Aduh. Keburu dia pergi, Dul. Duh, pusing nih gua nih. Ih, ngeri, sumpah gua ngeri. Ya gimana gak ngeri? Ini mah udah masuknya udah gila si Jarot. Iya, harusnya di mana-mana itu ya, Dul. Namanya spirit doll. Itu harusnya membawa aura positif. Itu. Ini mah galau. Lu perhatiin nggak bonekanya? Ada yang aneh. Mistis, Dul. Penyumnya mistis. Masa bisa ngomong sendiri? Udah gitu gerak sendiri. Iya. Ih. Aduh. Cari cara gimana caranya si Jarot sama boneka biar pisah. Ya ntar karo lengah kita ambil tuh bonekanya. Sebelum jauh kita ikutin. Ayo, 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 buruan, buruan. Udah, ayo buruan. Aku akan membuat hati manusia bimbang dan ragu, dan akan merasuki hati manusia menjadi ketergantungan kepadaku. Ah, si Patrick mana? Katanya mau nemenin gua. Gak manusia, gak boneka. Janji mah janji. Katanya mau jadi sahabat setia gua. Gua pada lagi galau ini. Ngilang kemana dia? aja lah. Lu, Trik. Kok lu ada di sini? Aku habis nemuin orang tua aku. Oh. Lu habis nemuin orang tua lu. Lu gua cari-cari juga. Ah. Diam, temenin di sini. Gua lagi galau nih, gua masih kepikiran dia. Lu aus nggak? Oh, aus. Gua beli kopi dulu ya. Yaudah, lu tunggu sini. Jangan kemana-mana, jangan hilang lagi kayak tadi. Kita kan udah CS. Tuh CS ya. Mau jadi teman setia. Lu duduk di sini dulu, diem. Gua beli kopi dulu ya. Mumpung pergi, mumpung tuh. Iya, Rot. Lagi beli minum. Ayo, buru ambil boneka. Tuh sendirian, sendirian. Dul. Berat banget, Dul. Aduh. Gini, udah, ayo, buruan, Kejar. Ayo, mana? Dul. Aduh. Kenapa, Dul? Ini nggak bisa gerak. Aduh. Kayak auranya bukan aura positif nih. Bentar, Dul. Aura negatif. Aduh. Bonekanya mana? Dul. Mana? Tangan kamu kok putih banget sih? Ih, ngaco lu. Nyari kesempatan dalam kesempitan. Enggak kayak gitu juga. Mana bonekanya? Boneka. Aduh. Waduh. Ih, ngeri, Dul. Akan kurasuki hati kalian. Si Patrick kemana? Ya kan, kebiasaan si Patrick mah ngilang-ngilangan mulu. Ah, nggak manusia, nggak boneka. Kalau udah ingkar janji susah ditepatin. Ternyata nilai kesetiaan itu susah banget. Kayak gua cinta sama orang yang udah dimilikin. Hah? Patrick, lu kemana aja? Gua tungguin dari tadi. Ah, lu mah katanya mau setia jadi teman gua. Ternyata lu juga sama aja. Gua mendingan sendirilah. Tuh kan, ngilang-ngilang mulu. Ah, udah, berarti emang udah nggak ada yang mau jadi teman gua. Gua lebih baik sendiri. Ah, pelin-pelan lu. Dan gua pergilah. Bodoh amat. Aduh. Udah. Kita nggak usah mikirin si Jarot. Bonekanya aura yang negatif gede banget. Gua ngeri, serius, Dul. Aduh. Lu tadi kena gigit kan? Iya. Kok bisa hilang gitu bonekanya? Aduh, itu bener-bener kekuatannya dahsyat banget, Dul. Bukan dahsyat lagi. Apa kita pegang berdua aja? Ah. Lihat di hadapanmu. Dia adalah kekasihmu. Kamu mencintainya. Kenapa, Dul? Ih, apaan sih lu, Dul? Oh, ih, sejak aku lihat tangan kamu. Ih, Masya Allah, aku mencintai kamu. Apa pantasan? Ih, oh, ada boneka, bonekanya ngerasukin kamu, Dul. Boneka apa sih, Ul? Ini ada lu, Dul. Ini dari hati, Ul. Sana, Dul. Aduh, bodo amat. Pinggir gua. Aku mencintai kamu. Boneka. Boneka. Aku cinta kamu.